quiero decirte algo. A esa que te aparta de mí, que me roba tu tiempo, tu alma y tu cuerpo, ve y dile. ¿Qué quieres? Que venga, que tenga valor, que muestre la cara y me hable de frente si quiere tu amor. ¿Para qué? A esa que cuando está contigo va vestida de princesa. A esa que no te hace preguntas y siempre está dispuesta. A esa vete y dile tú. ¿Qué? Que venga. ¿Para qué? Yo le doy mi lugar. ¿Qué quieres Que probar? recoja tu mesa, que lave tu ropa y todas tus miserias. ¿Qué quieres Que demostrar? venga, que se juegue por ti. ¿Qué vas a conseguir? Quiero ver si es capaz de darte las cosas